Saluton, saluton kai felician 2024 al ciu. Comencijas nova iaro, kiu premesas esti riccia ia multa ia interesa i astronomia i eventu. Ia, ja, ci ni havos du sun Unu el ili estos totala, kai la alia ringa. Crome ocasos du lun La unua estos nur duon ombra, kai la alia parta. A li interessa evento, la cascio al Saturno fare della Luno, en la Venonta Augusto. Crome, lau la attuale ai antauvidoi degli astronomoi, esto sanca au cometo, lazo du mildu 3 tree a atlas, chi uvershain e farigios videbla nudocule, en la Venonta Octogro. Tamen ni antaueniro yes. la Wordi. Yen la cimonate agli elementoi pri la Luno. gestus ie la lasta quarono la quaran nova la decunuan ie la unu quarono la decocan kai plena la du decvinen giuste hodio giatingis la apogeon. la dectrien estos perigea, kai la du estos esto nove apogea la trian, ie la nocto meso kai tridecnau minutoi, minuto i nia planedo atingos la perihelion kai estos si sia minimum a distanzo de la suno cent quardec sep milionoi, cent mil, sessent tridec tri ta kilometri. E nun la situatio pri la planedoi. Saturno, kiu estas ancora o la unua planedo, kiu ne povas vidi subiri vespere, en la unua etagoi de la monato subiras ion pli ol quar horo in post la suno. Dum la tuta monato, gia subiro ion post antauigios cae dum la lasta i tagoi, la bella planedo cun la ringoi subirus nur presca u du horo in post la suno. La decvaran, vie la decunuan cae du minuto i matene, Saturno estos unu como nau grado in norde della luno. Neptuno, daure cae fidelezze, secvas Saturnon, cae estos videbla en la sud-occidenta directo, tui postla al veno de la plena mallumo. La decvinan, ie la naua cae dec minuto i vespere, gi estos nulo como hoc grado in norde de la luno, cae la luno ecce successos casci Neptunon en celcai forai locoi de nia planedo. Ien la mapo de la locoi en cui la fenomeno estos videbla, Kie vi povas vidi, nur la lojantoi de la malgrandai insuloi de la sud-Atlantico estos bonchanzai ancora o alta e cae bone videbla in la vespera cielo, estas Jupitero. Gi, ancora un un, lasas al ni multe da tempo por admiri la plei grandan giganton de nia sun sistemo. Anca se, dum la tuta monato, gia subiro, iom postiam, anta uigias, gestos ancora o bone videbla, dum la tuta unua parto de la nocto. Urano daure sequas Jupiteron, cae protio, estas same bone videbla dum la unua parto de la nocto. Ia, gi subiras iom pli ol unu horon post Jupitero. Tri horon anta o las uno, le vigias la ancora o tre lumezza Venuso. La ocan, ie la sesa cae sep minuto i vespere, Venuso trovigios quin como ses gradoin norde de la luno. Unu horon cae duono post Venuso, e in cielo ancora o suffice mal luma, le vigias la malfazila mercuro. Gia videblezzo plibonigios tagon postago, gis la decduan, ciam gi atingos la plegrandan grandan distanzigion de la suno. Ec plibone mercuro povos esti observata de la suda hemisfero, cie la planedo estos ion pli alta super la orienta horizonto. Morgau gi estos stazionaria, cae poste antauen ira. La nauan, ie la sesa cae quim minutoi vespere, Mercuro estos ses como ses grado in norde de la luno, giuste ciam nia satelito estos presca un ova, cae la decunuan, ie la quina cae quindecoc decoc minutoi matene, gi havos sien plei grandan surfazzon lumegita de la suno. Dudec du como unu quadrata in secundoin. Iam dum citiui unuae tagoi de januaro, estas eble recommensi observi Marson. La rugia planedo, por la logiantoi de la norda hemisfero, nun levigas prescau quarde quin minuto in antau uno, cai tagon post tago, gia levigio daure antau igios. Por la logiantoi de la suda hemisfero, nun gi ecce levigas unu horon antau las uno la sesan ie la naua kai tridecvim minuto i vespere gi atingos la plei malaltan declinazion dum citiu iaro minus 24 decvar gradoin kai la decan ie la oca kai minuto i gi estos quar como du gradoin norde de la luno kiu iam estos nova dum citiu uno aparto de la monato estus la maximumoi de du meteor fluoi. La quaran estus la vizio de la famae quadrantidoi, quiu estas forta meteor fluo, cae la ocan jen la maximumo de la ro gemelidoi, quiu betaurinde estas malforta forta meteor fluo. Du mil du dequar, ciel versaine vi iam zias, estos superiaro, tio estas februaro havos du decnau tagoin. En la Italia limbo, ti aiaro nomigias bisestile. Citius stranga nome de venas della antiquezzo, più precise della Romia calendaro. Anta o tempo la Romia calendaro basigis sulla luno, cai protio ginebone respectis la astronomia in seasonon. Con la alveno de Julio Cesaro, chiele imperiestro, la calendaro estis reformita. Cesaro, quiu en laiaro quardecoc antau Cristo al Venis al Egyptio, ec vidis che en tiu regiolando oni usis bonan cae precisan sunan calendaron. Versaine li econis sosigenon el Alexandrio, fama Egypta astronomo, cae taxis lin pri la reformo de la Romia calendaro. Sosigeno constatis che la Romia calendaro tra ses cent ses dec ses iaroi, distanzigis ec ie ses tagoi de la vera iaro. Protio li, por restarigi la giustam tempon, plilongigis la quardec iaron, ciu havis ec quartcent quardec tagoin. Cun la unua de januaro quardec vin comensigis la nova calendaro cum tricent ses tagoi, cae, ieciu quara iaro, gi havis tricent ses tagoin. La plua tago estis aldonita post la dudecvara de februaro, ciu estis nomita en la latina lingvo ante diem sextum calendas marcias. Ja, la romianoi nomis la tagoin ne per numeroi ciel faras ni, ili havis ciumunate tri speciala in tagoin, ciui nomigis calendoi iduoi, duoi cae nonoi. De tiui la Romianoi nombris la tagoin, ciui estis antau la secva speciala tago. Exemple, la posta tago de la calendoi, la dua tago de la bonato, estis la sessa tago antau la nonoi. Crome, en la calculo, ili nombris ancau la tagon en ciu ili estis. Ili ne commensis nombri de la posta tago same ciel ni faras. Nu, ciam ili devis aldoni pluam tagon en superiaro, ili nombris dufoie la sesam tagon antau la secvai calendoi, ciu iestis la calendoi de Marto. Dufoie, en la latina lingvo, estas bis, cae protio du foie la sessa tago estis bis sextum. Li precise, tiu tago nomigis ante diem bis sextum calendas marcias. En la itala bis sextum farigis adjectivo, ca ien la vorto bis estile. Protio, en la itala anno bisestile estas la superiaro, tio estas la iaro cum tricent sesdexes tagoi. Versaine pro la facto che in la antiqua Roma februario estis la monato de alla mortintoi hodiau in Italio multa i credas che la superiaroi estas mal periodoi oni povas si tion vidante la multa in popoldiroin diro i parola spritio exemple anno bisesto anno funesto chiu signifas superiaro dangera iaro au Anno bisesto che passi presto, Tio estas superiaro che gi pasu rapide. Anno bisesto tutte le cose van di traverso. Superiaro ciuin aferoin malbonigas. Anno che bisesta non si spose e non si innesta. Dum superiaro oninec geizigas cainec greftas. male e la anglosaxa mondo la superiaro i estas considerata i kiel bon i periodo i exemple en irlando esta tradizio ligita al Santa patrico lauchio, la la dudeknavo de februaro esta considerata della la la plei tau gatago por alla fiancio e zinigi al si compreneble tiui aferoi estas nur simplei kai naivai tradizioi Tamen estas interesi constati che estas heredo, ancau lingua heredo, quiu albena salni de malproxima proxima paseo. Nun, por fini la paroladon pri la calendaroi, vesciaine multa iel vi zias che en la Iulia calendaro oni aldonis pluan tagon ciam ieciu quara iaro. Sed poste oni malcovris che tio estis troa, cae cum la Gregoria calendaro, ne estas superiaroi la iaroi ciui comenzigas la iarcentoin, cae ciui ne estas divideblai per quarcent. Ja, mil septcent, mil octcent, cae mil naucent, ne estis superiaroi, cae mil sestcent, cae du mil, yes. Bone, Ricitiu uno a bulteno de la nova Novaiaro estas cio. Mi core salutas vim, cae de nove bon desiras al ciui felician du de quar, cae chi el ciam, se in cieloin, cae fructodona in cielo observoin. Ancora u ciui cune, cun mia bela astronomia scienzo. Gis la revida. Gis.